Патӑрьелти Паттӑр физкультурӑпа спорт керменӗнче кире пуканӗ йӑтас енӗпе республикӑри уҫӑ ӑмӑрту иртрӗ. Ӑна нумай хут Чӑваш Ен чемпионӗ тата рекордсменӗ пулнӑ Федор Моисеева асӑнса ҫулсерен йӗркелеҫҫӗ. Ӑмӑртӑва савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура уҫма спорт ветеранӗн ентешӗсемпе ӗҫтешӗсем, ҫавӑн пекех Чӑваш патшалӑх аграри университечӗн ректорӗ Андрей Макушев, тӗнче тата Европа чемпионӗ, Олимп вӑййисене хутшӑннӑ Алина Иванова, бокс енӗпе СССР тава тивӗҫлӗ спорт мастерӗ Валерий Лаптев тата ыттисем те хутшӑнчӗҫ. Унӑн ачисем те Юрий Федорович, Анатолий Федорович, Марина Федоровна ачисем те, ыттисем те ҫавӑн ашшӗн хӑйӗн ятне сумлӑ спортри ятне тивӗҫнӗ. Вӗсем чӑнах та хӑйсем те тивӗҫлӗ шайра тытса пыраҫҫӗ. Федор Петровичпа савӑнатӑп. Вӑл манран ӗнтӗ пӑртак аслӑрах. Вот хам та ӗнтӗ спорт ветеранӗ пулнӑ май ҫавна каласшӑн. Вӑл пӗр ултӑ ҫул манран аслӑ ӗнтӗ. Но ҫакӑн пек традицие кӗрсе паллӑ спортсменсемпе чӑваш ҫӗрӗ ҫинче пысӑк пӗлтерӗшлӗ регионсен шайӗнче иртекен мероприятисен шучӗ ҫакӑн пек ӳссех пыччӑр малашне те. Федор Петрович ӑнӑҫлӑ спортсмен кӑна мар, чи малтанах ырӑ чунлӑ ҫын пулнӑ. Вӑл пӗрре мар республикӑри ӑмӑртусенче, Раҫҫейри тупӑшусенче палӑрнӑ. Ҫавӑн пекех регион шайӗнче рекордсем кӑтартнӑ. Паллӑ та сумлӑ ентеше асӑнса Патӑрьелсем 35-мӗш хут ӑмӑрту ирттерчӗҫ. Эпир Ульяновски команди нумаях хӑпарнӑ кӑҫал сахалрах ачасен ӗлӗкхине пухсене. Но эпир тӑрӑшатпӑр кашни ҫул нумайрах килме. И пире пит пысӑк спасибо, что пире Батырова хӗрӗ Моисеев Юрий Федорович приглашать тӑвать кунта часто. Эпир всегда готовы хӗмӗх соревнованисене выступать тума. И пире Ульяновски командине Кир пуканӗ йӑтма та тӑрӑшнӑ, пулӑшнӑ чӑваш чӑвашсен Шупашкар, Батыр ҫыннисем пире пулӑшнӑ. Эпир вӗсене ыйтса техникисене вӗренсе тренировкӑсем мӗнле тумалли. Тупӑшӑва Чӑваш Енрен ҫавӑн пекех Чӗмпӗрпе Самар тӑрӑхӗсенчен ҫӗре яхӑн спортсмен килсе ҫитрӗ. Вӗсен йышӗнче тӗнчен тӑватӑ чемпионӗ. Ҫапла майпа пуҫласа кире пукан йӑтма юратакансемпе профессиллӗ спортсменсем тупӑшрӗҫ. Чӗмпӗрсем уйрӑмах хастар пулчӗҫ. Инза хулинчи атлетсем пьедесталӑн пӗрремӗш картлашки ҫине тӑватӑ хут хӑпарчӗҫ. Турнирта тӗрлӗ ушкӑнра ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртрӗҫ, мала тухнисене медальсемпе тата дипломсемпе чысларӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Иван Макеев.